Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, delegasaun Parlamentu husi Uniaun Europeia ne'ebé lidera husi xefe delegasaun Francisco Assis, ohin halo enkontru ho Governu Timor-Leste ne'ebé lidera husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay iha Sentru Konvensaun Dili. Asuntu importante saida maka Governu Timor-Leste ko'alia ho parte Uniaun Europeia iha. Objetivu ne'e katak ita hotu hatene katak Timor-Leste ho Uniaun Europeia hanesan parseiru ida ne'ebé mak kleur loos, sira apoiu ita desde antes de ita ukun an, durante prosesu ba ukun rasik an mós sira fó hela apoiu, i nune'e pós ita-nia independénsia depois de estourasaun iha, desde 2002 to'o ohin loron sira apoiu buat lubuk hira, liuliu iha área agrikultura, edukasaun, ho mós saúde, ho buat oioin. I sira hakarak kontinua ajuda ita mak ne'e. Vise, ohin iha enkontru ne'e toka mós kona-ba ASEAN. Sin, ASEAN ne'e sira husu dehan prosesu ASEAN ne'e to'o ne'ebé ona, ne'ebé ha'u fó duni ba vise-ministra asuntu ASEAN ne'e ko'alia uitoan ba sira rona, katak ASEAN ne'e hein de'it hanesan loron ne'ebé, mais ou menos dia 26 de outubro, ita sei sai hanesan membru plenu, ka full member ba ASEAN. Kritéria ne'ebé maka tenke preenxe, Timor-Leste preenxe ona balu, ita dehan katak maioria preenxe tiha ona, agora hein de'it, depois to'o loron ne'ebé ita atu tama, depois selebrasaun ne'e sei to'o mai mak ne'ebá. Ohin Vise PM dehan durante ita-nia prosesu de dezenvolvimentu sira mós apoiu ita barak iha área. Ohin enkontru ne'e karik atu reforsa liután kooperasaun iha área balun ne'ebé presiza Uniaun Europeia nia tulun. Sin, sira husu mak liuliu área edukasaun, agrikultura, nune'e mós turizmu. I ohin ministru lubuk ida mak hamutuk ho ha'u hasoru sira, ne'ebé ha'u fó ona oportunidade ministru sira ida-idak iha sira-nia área esplika ona ba sira. Obrigadu. Three, one.